êpul krŭ Dega tuôm êra leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna mđing kyar hlăm klei săm drŏ. Knŭk kna, knŭk kna, lăn ya wang čar Dega êmiê. Knŭk kna, knŭk kna, čar Dega êmiê, čăm rơ̆ng hŏng la. Snăn, lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul, leh anăn ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, msĕ si ti mrâo anei drei ƀuh lu snăk kơ bruă msĕ si Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ anak Dega ala dap kngư jih jang drei jing lu snăk. Lu amâo thâo lŏ yăl dliê ôh. Msĕ snăn. Snăn, kơ anak Dega drei, si ngă, si ngă, klei đăo Yuăn klin, ñu brei klei êngiê hlăm atŭt 18, điều 18. Ñu lač, ya klei čiăng đăo. Si ngă klei đăo, amâo mâo kăm khă ôh hlăm điều 18. Đăo, ñu lač msĕ si phúc âm, amâodah đăo msĕ si Dega, amâodah đăo msĕ si Tin Lành truyền giảng phúc âm, amâodah thuần túy lu mta klei đăo, lu ƀiădah amâo mâo kăm khă ôh. Ñu ƀuăn hŏng kbŭt čar gŭm dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1982. Msĕ snăn. Ñu brei, ñu cho phép. Ƀiădah thâo tui si ngă kơ klei đăo anăn, anak Dega ala dap kngư jih jang ñu brei mơh, jih jang phung drei thâo mơh hlăm klei anăn. Ai, amâo brei ôh. Amâo brei ôh. Si ngă drei thâo kơ klei amâo brei, jing dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001. Phung anak Dega ala dap kngư jih jang drei dlăng kơ Yuăn klin, amâo brei klei êngiê klei đăo. Nao sang ar, amâo mâo bruă ôh, jih adŭ 12 dôk pơ sang. Jih adŭ 12 anăn ka lač ôh, dôk pơ sang. Nao hriăm nai, nao hriăm kai, nao hriăm nai êa drao, wĭt amâo mâo bruă mă ôh, msĕ snăn. Jih kơ klei anăn, anak Dega ala dap kngư jih jang drei. Lăn ala ya yơh jih jih plah mă, snăn drei nao kwưh akâo ur krao kơ Yuăn klin, thŭn 2001, msĕ snăn. Ya dŏ drei nao, jih jang phung djuê ana drei nao akâo kơ Yuăn klin, čiăng ñu brei klei êngiê klei đăo mrô sa. Tal dua, ba wĭt lăn ala ya yơh drei. Anôk ñu plah mă, anôk ñu mă msĕ si nông trường, nông trại, ti huyện Cư M'gar, lu, ti ƀuôn Êa Nao, phung ƀuôn Thă Prŏng ñu mă jih lăn ala. Msĕ snăn. Kơ jih klei anăn si ngă, Yuăn wĭt lač kơ drei, amâo mâo brei ôh. Lŏ krư̆ đăl lŏ čăm biêng đa đa Nam Hà, đa đa Phú Yên, đa đa ti Hà Nội dih, Thái Nguyên, Thanh Hóa dih, djăp anôk sang krư̆ ala čar Việt Nam. Yuăn ba krư̆ phung anak Dega ala dap kngư jih jang drei. Jing ƀrư̆ hruê, Yuăn ngă jhat ƀai ƀrư̆. Bi jih kơ klei anăn si ngă, drei ƀuh, msĕ si ti mrâo anei. Si ngă, kbŭt čar gŭm, leh anăn ñu pia anăn msĕ si Bree Stăng Joe Biden amra srăng lŏ hriê sa blư̆ dơ̆ng ti ala čar Việt Nam. Si ngă, klei hriê anăn, ti hruê ñu hriê anăn, jing hruê 28 mlan 6 thŭn 2022 anăp anei. Ya ngă klei hriê anăn, ñu hriê ti Hà Nội. Si ngă bruă ñu hriê anăn, ñu hriê kyua Yuăn klin knŭk kna Việt Nam. Ñu lač ñu brei klei êngiê klei đăo leh ti ala dap kngư, čư̆ čhiăng msĕ si êma boh kwar, msĕ si ti năm tỉnh Tây Nguyên. Drei ƀuh snăn. Si ngă, drei ƀuh, drei thâo, klei êngiê klei đăo, ñu lač ñu brei leh, ƀiădah knhal tuč drei thâo jing knŭk kna Yuăn klin mplư. Hlei ñu mplư, ñu mplư phung drei jing anak Dega ala dap kngư jih jang drei. Mluk mmăt diñu. Ƀiădah bi ñu mplư kbŭt čar gŭm leh ñu mplư msĕ si ñu pia Joe Biden sĭt nik amâo mâo dưi ñu. Drei ƀuh msĕ snăn. Ti hruê ñu hriê, msĕ kâo lač anăn, Joe Biden srăng lŏ hriê sa blư̆ dơ̆ng leh anăn kbŭt čar gŭm. Hruê 28 mlan 6 thŭn 2022 anăp anei. Si ngă klei hriê. Hriê, ñu pia Hội nghị thượng đỉnh về tự do tôn giáo năm tỉnh Tây Nguyên. Drei ƀuh msĕ snăn. Snăn. Si ngă ñu hriê, si bruă ñu duah, ya năng klei ñu čiăng, drei thâo ti anăp anei. Snăn. Ñu ƀuăn hŏng kbŭt čar gŭm, êngiê, klei đăo êngiê. Amâo mâo krư̆ đăl, ngă jhat ƀai kơ sa čô anak Đêga ala tơhmưi čiăng ôh ñu lĕ. Ƀuh yơh, leh anăn brei klei êngiê, klei đăo, ya klei čiăng đăo, amâo mâo kăm khă ôh. Ƀiădah si drei ƀuh, ti kwar Dak Lak, hlei pô ñu mă, hlei pô ñu krư̆, drei ƀuh Y-Min Ksor, 9 thŭn. Msĕ snăn. Leh anăn hlei ti tluôn anăn, jing Y-Pum Ƀuôn Yă, thŭn 2019. 17 thŭn. Krư̆ ti Gia Lai, nă msĕ snăn. Si ngă, klei êngiê klei đăo leh anăn, brei leh anăn, amâo djŏ. Thậm chí, hlăm hruê ñu kăm khă, hlăm klei dŏ ñu amâo brei đăo, ñu brei sa pŏk hră. Hră ƀuăn rơ̆ng, klei đăo anei amâo mâo dưi đăo, ñu lač msĕ snăn. Ñu pia Tin Lành Truyền Giảng Phúc Âm, nhà nước chưa cho phép, ñu lač. Tơdah Y-Pum Ƀuôn Yă lŏ cố ý đăo, amâodah truyền giảng, klei anei jing nhà nước sẽ trừng trị theo pháp luật. Ƀuh yơh. Jih hlăm klei anăn, anăn hĕ klei êngiê klei đăo hĕ. Anăn hĕ amâo kăm khă hĕ, drei ƀuh mnêč Cộng sản Việt Nam dôk ngă jhat ƀai kơ anak Đêga ala tơhmưi čiăng. Msĕ snăn. Jih hlăm klei anăn, lu snăk, lu snăk, amâo djŏ hjăn drei ôh. Kể cả wăt Yuăn ñu ti Gia Lai dih. Si ngă. Tinăn thâo mơ̆, găp djuê thâo mơ̆, găp djuê thâo, găp djuê ƀuh. Jing cha Trần Ngọc Thành ñu kŏ djiê, nă msĕ snăn, dŏ anăn kbŭt čar gŭm srăng hriê. Ƀuh mơ̆. Leh anăn msĕ si djuê ana Yuăn ñu mơh, dŏ Phạm Đoan Trang, nhà báo độc lập ñu mă krư̆ leh. Snăn arăng srăng hriê, arăng srăng mkra jih tlâo klei anăn, phung găp djuê êpul ah, msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn kâo tuôm lač lu blư̆. Kâo tuôm ƀâo lu blư̆, kâo tuôm hưn lu blư̆ kơ găp djuê êpul drei. Arăng amâo srăng dôk dlăng sa lă ôh, kyua ya ngă. Jih kơ klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam blŭ, jing msĕ si Yuăn ñu lač thổi phồng luar. Amâo blŭ hŏng klei klă sĭt ôh. Ñu lač amâo mâo ngă jhat kơ phung đăo, amâo mâo tuôm mă anak Đêga ala tơhmưi čiăng. Brei klei êngiê klei đăo. Bha lăn ala ya djuh anôk dah ƀuôn huă ñu lač. Ƀiădah si drei ƀuh, amâo mâo djŏ. Amâo mâo djŏ. Ƀiădah êngiê leh klei đăo, ya klei đăo si ngă ñu lŏ mă Y-Min Ksor thŭn 2019 leh Y-Pum Ƀuôn Yă. Mă amâo mâo mdei. Jih hlăm klei si ngă. Phung hmei, jing dôk ti ala čar Thái Lan, anôk jưh đăp anei. Hưn mdah, jih bản báo cáo gửi cho đặc phái viên Liên Hiệp Quốc, msĕ si Y-Pum Ƀuôn Yă, leh lu mnuih mkăn đa đa. Akâo kơ knŭk kna Yuăn klin brei ba wĭt Y-Pum Ƀuôn Yă dơ̆ng mơ̆ng sang war msĕ si ti Gia Lai. Yua ya ngă, ñu tuôm ƀuăn hŏng kbŭt čar gŭm, ñu lač klei êngiê klei đăo, hmei tuôm kwưh akâo lu blư̆. Snăn ti anăp anei, ti mlan 6 anei, thŭn 2022 anei, kbŭt čar gŭm srăng lŏ hriê sa blư̆ dơ̆ng, leh anăn srăng mă bruă hŏng knŭk kna Yuăn klin Việt Nam Phạm Minh Chính, brei ñu srăng ba wĭt Y-Pum Ƀuôn Yă, phung găp djuê êpul ah, kâo hưn brei diih thâo, msĕ snăn. Snăn, kơ jih klei drei dôk hdĭp, kơ jih klei drei kwưh akâo, kơ jih klei ngă jhat kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, kơ drei arăng thâo jih leh, kyua ya ngă, jing kơ phung drei, msĕ si hưn mdah kơ kbŭt čar gŭm, kơ grăp, msĕ si hruê, ƀiădah mnĭt mmông, kbŭt čar gŭm thâo kơ klei Yuăn ngă jhat ƀai dôk krư̆ đăl, dôk čăm biêng mnah djiê drei, msĕ snăn. Snăn, kơ jih klei anăn, drei hưn, anăn kơh arăng thâo. Drei mdah, anăn kơh arăng thâo. Msĕ Aê Diê. Drei kwưh srăng mâo, akâo srăng brei, hlei pô khŏk ƀăng bhă, arăng srăng pŏk. Snăn drei kwưh, drei akâo, drei hưn. Snăn kơh arăng srăng msĕ si mă bruă kơ drei, leh anăn akâo kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, brei mjưh mdei klei ngă jhat ƀai kơ drei, msĕ snăn. Snăn, kơ jih klei anăn, drei ƀuh si ngă. Ƀrư̆ hruê, jing knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ngă jhat ƀai kơ drei. Jing ƀrư̆ ktang hĭn, leh ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ msĕ si ƀai hĭn, jhat hĭn, msĕ si Y Pum Ƀuôn Yă gơ̆ nao leh tal êlâo krư̆ ti Hà Nội dih 9 thŭn. Gơ̆ wĭt leh, leh wĭt kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Gơ̆ đăo kơ Aê Diê, amâo mâo dôk jhat ôh. Phung đăo jing ñu pia phung anak yang hruê, anak klei mngač. Phung đăo jing phung dôk êngeh, phung siam, phung jăk. Kăm pia wê hăt, amâo čiăng kơ klei čŏ mrŏk, amâo čiăng kơ klei jhat ƀai ôh. Ƀiădah knŭk kna Yuăn klin ñu ăl snăk. Si dôk ñu ăl kơ drei. Ñu lač kơ drei đăo. Ñu amâo lač ôh kơ drei đăo kơ Aê Diê. Ñu amâo lač kơ drei klei kpă ênô. Ñu lač kơ drei jing si ngă klei jhat ƀai. Klei si ngă ñu lač hluê ƀuôn sâo. Đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, đăo kơ khăn yang ƀuôn drei FULRO ñu lač. Msĕ snăn. Ƀuh mơh, ƀiădah jih klei anăn si ngă, snăn drei đăo, amâo djŏ ôh. Drei đăo kơ klei msĕ si ñu pia dôk kpă, êngeh, ênuah ênô, tui hlue msĕ si klei bhiăn hdruôm hră klei Aê Diê blŭ, 10 mta dôk klei bhiăn. Drei ƀuh snăn 10 điều răn của Chúa, drei amâo dưi ngă sa mta klei jhat ƀai ôh. Drei, knŭk kna Yuăn klin lač, drei phung roh hŏng ñu. Drei phung jhat ƀai, ƀiădah bi hlăm phung drei si ngă, diih kâo jih jang drei, drei ƀuh leh. Drei tuôm msĕ si mă krư̆ đăl Yuăn mơh. Mâo sa čô, drei tuôm bi mdjiê Yuăn mơh, drei tuôm krư̆ Yuăn mơh. Mâo mơh sang krư̆ drei, ai amâo mâo. Ƀiădah Yuăn lač kơ drei, phung jhat ƀai. Jing Yuăn mă krư̆ đăl drei, jing Yuăn ngă jhat ƀai kơ drei, djiê drei, nah drei, msĕ si tơdah mniê drei, ñu ba msĕ si ti čar Arab Saudi dih, lu čar mkăn ară. Ba truh tinăn nao dôk ngă msĕ si klei čŏ mrŏk. Ba ngă kơ asei mlei digơ̆, msĕ si Yuăn lač ngă mniê đĭ. Leh anăn brei digơ̆ mă bruă. Tơl amâo lŏ dưi mă, leh anăn tơdah amâo lŏ ao. Čăm biêng truh kơ djiê msĕ si Siu Yuăn Xuân, leh anăn Siu Hiêr, drei ƀuh msĕ snăn. Snăn phung găp ênuê jih pul ah, Yuăn dôk ngă jhat ƀai kơ drei. Ƀiădah si ngă hla tuč. Snăn, diih, leh anăn phung hmei tinei, jih jang drei. Nao sa pruê̆, ruê̆ sa êlan, nao sa pruê̆, ruê̆ sa klông. Drei msĕ si sa êlan, sa ai, sa klei čiăng. Drei hưn mdah hŏng kbŭt čar gŭm. Drei akâo kơ kbŭt čar gŭm mkra. Yua ya ngă, klei Yuăn plah mă lăn ala êa juh drei. Leh Yuăn dôk ngă jhat ƀai, dôk mă krư̆ đăl, dôk bi mdjiê drei kơ grăp mnĭt mmông. Tŏ anăn brei phung drei jhŏng hưn. Leh anăn msĕ si hưn kơ hmei tinei. Čiăng kơ hmei hưn hŏng kbŭt čar gŭm, leh kbŭt čar gŭm srăng nao lač, leh anăn akâo kơ knŭk kna Yuăn klin jưh mdei klei jhat ƀai ñu kơ drei. Msĕ snăn. Bi tơdah phung drei amâo jhŏng hưn ôh, phung drei amâo jhŏng mdah ôh, kơ jih kơ klei truh kơ drei msĕ snăn. Amâo mâo pô thâo ôh, amâo mâo pô thâo ôh. Brei phung drei jhŏng hưn mdah, msĕ si hŏng hmei, leh anăn si klei ñu ngă đăm lŏ mdah ôh, msĕ snăn. Snăn kơh drei srăng dưi hŏng phung jhat ƀai drei, leh anăn hŏng phung roh klin, msĕ si Yuăn klin Việt Nam, msĕ snăn. Msĕ snăn mơh, kâo lač leh, lu blư̆ kơ phung drei, msĕ si kâo lač mrâo anei. Klei anei ñu amâo dôk tăp anei ôh. Klei điêt amâodah klei prŏng, hmei hưn jih hŏng kbŭt čar gŭm. Yua ya ngă, jing hmei dôk tinei, hmei amâo dôk hơăi mang ôh, hmei dôk ktuê dlăng kơ diih, phung găp ênuê jih pul ah. Si ngă klei truh kơ diih ti ala čar Việt Nam. Leh anăn ya Yuăn klin, ya mta, ya klei ti anôk dôk msĕ si mă lăn ala êa juh drei. Leh anăn ya klei Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai kơ drei. Snăn hmei dôk ktuê dlăng, ơ phung găp ênuê jih pul. Msĕ si kâo lač mrâo anei, drei ƀuh leh, drei thâo leh. Yuăn klin dôk duah mnêč jhat ƀai. Yuăn klin dôk mdjiê drei grăp mnĭt mmông. Djiê drei hŏng klei hgăm, amâo mâo pô thâo ƀuh klei ñu čiăng. Yua ya ngă, jing klei anăn čiăng kơ kbŭt čar gŭm amâo mâo thâo ôh, leh anăn arăng amâo thâo bĭt ôh kơ klei djiê drei, jing arăng amâo mâo ñu pia msĕ si thâo wĭt lač kơ ñu ôh, mŭt ôh. Jih kơ klei anăn drei ƀuh. Snăn, kơ jih bruă anăn, brei phung drei jhŏng bul rup, leh anăn jhŏng msĕ si wĭt lač kơ Yuăn klin Việt Nam. Đăm huĭ kơ ñu ôh. Yua ya ngă, tơdah drei huĭ si nik arăng amâo thâo ôh. Tơdah leh arăng amâo thâo si ngă klei truh kơ drei, leh si ngă klei Yuăn dôk ngă jhat ƀai, drei srăng ñu pia luč msĕ si hăt si jĕ. Djiê msĕ si mnŭk, msĕ si ŭn, msĕ si asâo. Snăn brei phung drei jhŏng. Leh anăn hưn mdah hŏng phung hmei. Leh phung hmei hưn mdah kwưh akâo kơ kbŭt čar gŭm nao dlăng ya klei truh kơ diih msĕ snăn. Snăn msĕ si kâo lŏ ñăk lu blư̆ Yuăn anei. Msĕ si ti mlan anei jing mlan 4. Mlan 3 dih, arăng hriê leh. Yua kơ klei êngiê klei đăo. Yua kơ klei plah mă lăn ala ya yôh, yua kơ klei krư̆ đăl. Lu snăk mnuih Yuăn klin Việt Nam tŭ ngă jhat ƀai kơ drei. Msĕ si ti anăp anei msĕ mơh, jing mlan 6 anei, arăng srăng lŏ hriê dơ̆ng. Snăn kơ jih klei anăn, Yuăn klin ƀuăn kơ drei, msĕ si ñu lač, hlăm klei êngiê klei đăo, atŭt 18, ñu tuôm Yuăn lei hứa hẹn hŏng kbŭt čar gŭm thŭn 1982, ñu lač ñu cho phép Việt Nam klei đăo êngiê, ya klei čiăng đăo, tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo, amâo mâo ép buộc ôh, čiăng đăo, amâodah amâo čiăng đăo. Ƀiădah ară anei si ngă, drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin kăm hăt, đến nỗi mă krư̆ đa đa djiê hlăm sang war, drei ƀuh msĕ snăn. Ƀiădah jih hlăm klei anăn, snăn phung drei anei, dôk hưn mdah, dôk kwưh akâo kơ kbŭt čar gŭm, čiăng kơ arăng trah dlăng drei, čiăng kơ arăng dŏng tlaih drei, msĕ si kâo lač knuih lu blư̆. Y-Pŭng Ƀuôn Yă, Y-Min Ksor, leh anăn lu mnuih đa đa. Anăn, phung msĕ snăn. Snăn ti hruê, msĕ si 28 mlan 6, thŭn 2022 arăng srăng lŏ hriê sa blư̆ dơ̆ng. Jih hlăm klei anăn, drei srăng dlăng hŏng ală drei kơ klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam tŭ ngă jhat ƀai kơ drei. Snăn drei akâo kơ ñu mjưh mdei klei ngă jhat ƀai. Akâo kơ knŭk kna Yuăn klin wĭt lăn ala êa juh drei. Msĕ snăn. Leh ya dŏ, ñu ngă jhat ƀai kơ drei, ñu krư̆ đăl drei, ñu bi mdjiê drei hŏng êa drao, ñu čăm biêng drei. Msĕ si Siu Suôn, Siu Siar, brei ñu čĭu. Ka truh mông, kbŭt čar gŭm srăng mă bruă ñu. Msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn, kâo jing hưn mdah leh anăn čiăng kơ găp ênuê jih pul, ti bruă, ti anăp anei, jing kbŭt čar gŭm lŏ hriê sa blư̆ dơ̆ng. Snăn, hlei phung dôk hmư̆ kâo diih, msĕ si wĭt lač kơ kâo ti gŭ anăn, leh anăn kâo bi mni lač jăk kơ diih dôk hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, knŏng dŭm anăn lač jăk. Pul kru Dega tuôm êran leh kơ lăn čar, wang bi lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Dega êngiê.